Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 21, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 21. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ daꞈ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve na sha jaˇ le. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ pawˇ daꞈ-a k'o maˇ la ve uiˍ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceˇ hpaˍ chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ ve, teˇ maˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ chehˇ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ maˬ chaw, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shuˍ daꞈ leh, nyi ma hawˍ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ hawˍ daꞈ ve k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ leh, maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ ve aꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ bon lawˬ htaˇ, teˇ maˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw chi ma ma ve kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ maˍ tiˉ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ chehˇ leh, fuiˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve teˇ maˍ tiˉ ve hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ law. Chi pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ, iˉ kaˆ teˇ ceuˬ tiˉ leh awˬ suhˍ teˇ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, pawˇ daꞈ ve, cawˇ daꞈ ve, hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma hawˍ daꞈ ve teˇ nyi ma tiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hawˍ daꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ hawˍ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw teˇ hpaˍ taꞈ yehˬ lonˉ htaꞈ te leh ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e yoˬ k'oˆ leh g'awˬ hpu kawˍ taˆ-e ve le. G'uiˬsha nyi ve, oˇ chaw chi teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ pawˍ daꞈ ceh k'o, maˇ hpehꞈ law tehꞈ dawˇ leh tawˇ hkawˇ maˇ pawˍ tuˬ te piˇ leh hpaˇ hpaˇ g'a ngaˇ hpehꞈ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Hawˍ daꞈ laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ te la ve hawˍ daꞈ k'o, chi pa taw hawˍ daꞈ ve k'o teˇ ceuˬ chaw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ htawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aw ca hawˍ daꞈ laˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve law. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Aˍhaˆ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ, awˬ miˇ ma hkawˇ tiˉ na ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve hawˍ daꞈ jaˇ ve chi pa taw, Aˍhaˆ awˬ naˍ boˆ hko a heuˆ gaˇ ve, ca lawˬ vuiˬ ve maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍzaˍbeˍlaˆ awˬ k'awehꞈ k'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh naˍ boˆ haˉ pui shiˍ baˬ pehˍ tcuh naˍ boˆ ve hko a yuˬ leh ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve Aˍhaˆ. Aˍhaˆ leh Yeˍzaˍbeˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw, awˬ miˇ ma hkawˇ awˬ hpawˇ na yuˬ puiˉ jaˇ. Awˬ miˇ ma hk'aˬ ma haiˬ ve te kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma geh nyi ma teˇ geh sha hpawˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha hpawˇ cawˇ leh nyi ma hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, tcuh yaˇ hui awˬ co-e htaˇ, mawˇ jeˬ teˇ geh shawˍ yehˇ pehˍ yehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍnaˍbaˆ lehˬ yawˇ hawˉ g'a ve miˬguiˬ teˇ maˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'a peuˬ yuˬ tcuh yaˇ hui hkui paˇ lo taˍ leh teˇ geh pehˍ yehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ k'oˆ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˉ g'a ve, hpu teˇ hkuˇ yuˬ teh haˉ le lo pfuhˍ meh htaꞈ k'oˆ daꞈ teˇ hkuˇ yuˬ teh haˉ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, nawˬ huˉ nehˬ ve hpu chi hk'a peuˬ yuˬ laˇ k'o, eˬ k'oˆ piˇ mehˍ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ eˬ k'oˆ ve, Aˍnaˍniˆ yuˬ k'ai leh Peˍtruˆ na nyi piˇ ve, hk'a peu-eˬ yoˬ laˇ miˬguiˬ hawˉ g'a ve yoˬ. Chi ceh tiˉ yoˬ k'o, taꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve le. Miˬguiˬ chi maˇ hawˉ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui ve awˬ hawˉ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ yuˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ hkui tiˉ yuˬ laˇ ve kaꞈ nawˬ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ heˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui te yaꞈ ve. A naˍ niˆ kawˆ jaˇ leh hpu suh ve, shehˆ naˍ liꞈ hk'e gaˬ leh awˬ miˇ ma k'awꞈ laˬ ve, Saˍpiˉraꞈ-oˬ, Aˍnaˍniˆ nuˉ nehˬ hawˉ g'a miˬguiˬ hawˉ g'a awˬ hpfuhˇ chi ma tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ ve, yoˬ k'oˆ ve. Htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha heˍ ve le nyi nawˬ awˬ hpawˇ taˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ k'awꞈ paˍ suh leh g'a ca taˆ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma ca hawˍ daꞈ e k'o lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh ciˍ yanˍ ve hkeu ve ceh tiˉ gaˬ la tuˬ ve hk'e le. Chaw moˍ chaw cuˇ hpoˆ a laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ leh teˇ moˍ te a laˇ k'o lehˬ, awˬ moˍ chi hpaˇ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Ca awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ maˬ hpehꞈ la k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la k'o, maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ taˇ hawˍ daꞈ piˇ. Cawˇ ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ. Teˇ geh hpoˆ g'a ve k'oˆ ve chi hawˍ daꞈ ve pa taw yoˬ. Maˇ hpoˆ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw yoˬ. Taˍ lehˉ chi maˇ geh chehˇ g'a ve k'oˆ ve chi hawˍ daꞈ ve pa taw. Maˇ chehˇ g'a leh k'awꞈ hpaw e ve chaw k'oˆ ve chi shu a maˇ hawˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui na g'a sha jaˇ le. Chi pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ ve taˇ te. Awˬ paˇ taˇ paw. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'o, nyi ma hawˍ daꞈ ve chi k'awꞈ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ shehˆ chi shehˆ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ehˉ te awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Teˇ geh leh hpoˆ chehˇ a laˇ k'o, teˇ hpoˆ gaˬ k'o chaw hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Hawˍ daꞈ ve chi ve htaꞈ hpaˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve chaw, shu awˬ lawn beu ve hk'aiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi htaꞈ hpaˆ e tuˬ awˬ pon te gaˇ k'o g'a te tuˬ ve chaw, teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ ca k'oˆ ve naˉ, yawˇ nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ k'o yawˇ nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ-o mehˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˬ ve awˬ lawn k'o yawˇ geh k'oˆ, yawˇ ve awˬ lawn k'o nawˬ geh k'oˆ leh, yawˇ nuˉ nehˬ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ kaˬ leuˉ lo juˆ hpaˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tzuhˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ chi hpaˆ e puiˉ ve yoˬ. Aˍmoˍliˍ ka naˉ ve shehˆ ka naˉ shehˆ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ nyi ma sha hpawˇ maˇ hawˍ k'o, hk'aˬ hk'e te teˇ geh yaꞈ k'aw ca k'ai g'a tuˬ le k'oˆ ve. Ca k'o yaꞈ k'aw teˇ geh k'ai ve chaw lehˬ hawˍ daꞈ ve chaw yoˬ. Teˇ geh boˇ shiˍ liꞈ guiˇ g'a ve chaw lehˬ hawˍ daꞈ ve chaw yoˬ. Teˇ geh yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve chaw lehˬ hawˍ daꞈ ve chaw yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve kanˉ hawˍ daꞈ k'o, nyi ma pfuhˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ shuˍ daꞈ leh kanˉ shuˍ daꞈ k'o, hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Yaꞈ taw maˇ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon te hpaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ taˇ te. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw-oˬ, awˬ fuiˉ k'oꞈ chehˇ ve, yawˇ caˇ keu ve caˇ keu ve teˇ te ve hk'aˬ ma caˇ keu laˇ k'o, awˬ fuiˉ k'oꞈ yawˇ kanˉ maˇ te leh maˇ geuˆ a k'o maˇ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve yaˇ nawˬ aꞈ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw chi, ngaˬ maˇ caˇ k'o, awˬ fuiˉ k'oꞈ htaꞈ ma loꞈ e k'oˆ naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ k'o, teˇ pawˆ laꞈ sheh geh k'awꞈ k'ai ve, laꞈ sheh-oˬ, mawꞈ k'aw nawˬ k'oˆ chehˇ ve yaˇ, nawˬ hk'a yuˬ keu laˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo maˇ ciˍ te le ha tehˬ te maˇ behˇ k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ve, yawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh-oˬ, a yeˇ maˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ a leh laꞈ sheh kaꞈ, ngaˬ laꞈ sheh maˇ yuˬ keu pehˇ k'o yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw hk'aˬ hk'e te loꞈ e g'a tuˬ le k'oˆ leh laꞈ sheh kaꞈ yawˇ vaꞈ gu te ve maˇ ca yuˬ. Teˇ pawˆ hkui sheh geh k'awꞈ k'ai ve, hkui sheh k'oˆ chi laꞈ sheh k'oˆ, hkui sheh-oˬ laꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve yaˇ nawˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, nawˬ hk'e yehˇ maˇ g'a, laꞈ sheh yawˇ maˇ cawˬ k'o kanˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve yaˇ k'o, po htoˆ po htoˆ laꞈ sheh chi hk'e k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ yaꞈ k'aw maˇ juˇ a k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te k'ai g'a tuˬ le. Ngaˬ maˇ k'ai k'o yawˇ laꞈ sheh hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a tuˬ le. Hkui sheh kaꞈ maˇ k'ai-o ceˇ mehˍ. Laꞈ sheh kaꞈ maˇ yuˬ-o. Mawꞈ k'aw kaꞈ kanˉ maˇ te-o, awˬ hpfuhˇ k'oˍ kaꞈ kanˉ maˇ te-o. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, naˬ hpehꞈ ve suh ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca juˇ hpaˆ la ve, chi hpaˇ chi ma oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ taˇ na. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Aˍkuˉlaˆ, Piˇkiˇlaˆ hui lehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, hpaˍ aˉ poꞈ k'o tawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh shuˍ daꞈ leh bon kanˉ hawˍ teˇ geh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve kaꞈ shuˍ daꞈ ve, kanˉ kaꞈ shuˍ daꞈ ve pa taw teˇ geh pawˇ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ piˇ. Daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ piˇ. Maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ hawˍ daꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui tcuh ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Shu ca juˇ hpaˇ la kaꞈ taˇ hpaˆ piˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, suh k'a aˉ pawˆ kaˬ, aˉ pawˆ suh k'a kaˬ ve hk'e le, nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, juˇ hpaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ hpaˆ. Daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ toˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ taˍ kawˍ taˍ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, Saˍlaꞈ tehꞈ k'oˆ ve Pawˇluꞈ, Aˍpawˇluꞈ, Keˍhpaˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, saˍlaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo Aphrodite tehꞈ k'oˆ ve neˇ g'uiˬsha ma, haꞈ ve neˇ g'uiˬsha ma ve bon yehˬ cawˬ ve, haꞈ ve neˇ g'uiˬsha ma ve bon yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo meh maˍ laˉ 1000 g'aˇ chehˇ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ ve, meh maˍ laˉ geh k'ai ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ g'a htoꞈ ma hpehꞈ la, awˬ pa ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ yaˇ paˍ heuˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ jaˇ ve, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le k'o, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ co ha hpawˇ lo toˍ nyaˆ leh suhˉ awˬ hawˉ lo kaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Chi pa taw Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ laˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ jaˇ-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve taˇ heꞈ k'o, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'e yoˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, a cawˬ ha pa-e nawˬ te ve awˬ miˇ awˬ pa ve awˬ miˇ ma kaꞈ heuˆ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pehˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw htoꞈ ma k'oˆ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ laꞈ shawˍ hk'a biˇ piˇ taˍ ve, laꞈ shawˍ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ, awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, chi pa taw fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ maˍ piˇ htaꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hawˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ tiˉ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi te leh te luˬ ve, maˇ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ shawˍ daꞈ yeunˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Nyi ma hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ lawˬ. Chi pa taw, daꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve, maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma leˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve cawˬ leh kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˬ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ shehˇ maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. A ciˉ ga laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ jaˇ leh maˍ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve co ha maˇ g'a sho k'ai tuˬ G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui htawˇ nyi ma zuhˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw hpaˇ daꞈ geuˇ daꞈ chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a dawˇ uiˍ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ tcuh laˇ-oˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, nyi ma hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ dawˇ tawˆ leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw cawˬ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh Awˬ ha hpu shehˉ yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ, beˬ ve lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a kuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, beˬ ve lawˬ ve htaꞈ hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Tuꞈ hkanˇ ha lawˬ ve ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, gaˬ la tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ iˉ htaˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, yawˇ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ. Tuꞈ hkanˇ ha lawˬ ve ngaˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ chi baˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le, mehˆ shiˍ maˇ